tu te souviens de moi. Ça fait longtemps que je ne suis pas venu te réveiller comme ça. Bizarre, avec l'idée bizarre que tu devrais exister. À une époque, tu me croyais d'office. Maintenant, c'est plus compliqué. Et je te retrouve, sans désir aucun, pas même celui de vivre, vide de tout, sauf du sentiment de vide et de cette sensation de manque que la vie t'aura inventé, plein du manque de quelque chose qui aurait dû remplacer cette sensation écœurante, étouffante, d'avoir trop manqué, comme s'étouffent les autres, d'avoir trop mangé. Il est 7 heures et tu restes assis, les yeux ouverts, au milieu de ce vide impossible à combler, dans cette douceur blanchâtre de ne rien vouloir, de ne rien vouloir, ne rien être, dans cette langueur malsaine, de ne rien vouloir, ne rien faire, et tu la laisses couler en toi, cette douceur blanche, amère, qui te réveille et te nettoie, cette douce blancheur vide qui t'éclaire, et tu t'y baignes, et tu t'y noies, dans ce silence merveilleux que tu n'oserais pas troubler, même s'il te fait mal, que tu voudrais crier. Ce silence qui descend se loger tout au fond de ton estomac, comme du plomb coulé. Ce silence est merveilleux, comme la mort. Il est beau comme un cimetière, et tu l'aimes, comme tu t'aimes toi, en dépit de tout. Tu l'aimes quand même si ce silence t'en veut, même si ce silence est après toi, comme un vieux mercenaire, après son dernier contrat. Tu n'as jamais été de ceux qui font de ces grands rêves, qui disent quoi vivre, qui disent quoi faire. Non, tu t'endors sans idée, et tu te réveilles sans idée. Tu te réveilles juste pour te réveiller. Ça fait si longtemps maintenant que les matins ne te font plus d'effet, comme si toutes ces journées étaient déjà passées, que les soirs ne te font plus d'autre effet que celui d'être renversé par un camion hurlant et toi laissé, mourant seul, de côté. Ça fait si longtemps maintenant que les journées ne te font plus du tout d'effet. Tu te retires en toi-même, comme ils disent. Plutôt tu t'enfonces, tu t'ensevelis. Tu n'es même pas malheureux. C'est quelque chose d'autre, quelque chose d'étrange. Une lourdeur du cœur, un trouble, un malaise, un dérangement. Comme un vertige sourd et permanent. Tu te réveilles et tu te couches normalement, avec l'idée seule peut-être que c'est triste et bizarre et normal d'être cet être humain triste et bête et normal, tout seul assis au centre de sa vie, comme on s'assoit sur le fauteuil du dentiste, espérant seulement ne pas trop souffrir. Tu avais pris l'habitude de te rassurer à l'idée de tout ce que tu pourrais réussir, sans jamais réussir à rien, n'essayer. Rien ne pressait, non c'est vrai, rien ne presse toujours, mais il y a tellement longtemps que rien ne presse. Il y a une éternité que rien ne presse, et que tout oppresse, et que tout est à supporter. Tu te fais parfois peur, rien qu'à te regarder, comme si tu étais déjà mort peut-être, et que personne ne te l'avait annoncé. Tu t'endors, et tu te réveilles sans idée. Et même tes rêves sont modestes, tes rêves sont tout petits et rapetissants, comme ta vie, que tu ne supportes qu'immobile et se rétrécissant. Tu conserves ta vie immobile, comme si elle en était comme ça, plus solide. Tes journées qui tombent toutes pareilles, comme au casino les jetons, ces faux jetons, fausses valeurs qui donnent la
fausse impression que tu n'es pas en train de perdre. Ces journées, toutes de la même couleur éteinte, toutes de la même petite valeur. Ces journées que tu dépenses, comme si elles ne valaient rien, qui ne vaudraient que ce que tu en ferais, et tu n'en fais rien. Et je te regarde, qui regarde le jour qui s'élève sur ce désastre. C'est toi ça, c'est ta vie, ton tout petit désastre. Jour machinal qui se lève sur toi, qui fait ta propre grève, qui t'élève immobile dans ce matin de gloire, pas très fier et nul dans sa pure existence. Pure existence qui n'est que ça, que quelque chose qui n'existe que parce qu'elle est là. Il est 8 heures et tu n'es pas mort et tu n'es pas rené. Tu t'essayes à vivre désormais dans une sorte de paix, comme si tu avais déjà payé le prix qu'il fallait payer pour une vie que tu n'avais pas vécue, que tu n'avais pas vécue parce que tu n'avais pas osé, une vie que tu n'avais pas eu le courage d'essayer, comme celui qui sans faire la guerre en aura donc réchappé. Et les souvenirs qu'il te reste de ton passé semblent fades aussi, et leur goût lui aussi est passé. Tu n'as plus faim et tu ne veux plus y goûter. C'est une joie de s'enfouir, c'est une joie de faible, c'est une joie maligne, une joie d'enfant battu qui se terre et se protège. C'est une joie de seulement contempler. Mais tu n'es plus un enfant, et quand tu veux te lever, tu te sens étrangement lourd, étrangement déplacé dans cette impasse, sur ce chantier dévasté, cette impasse dans laquelle tu fais semblant de vivre. Comme cette impasse, la vie te sera toujours passée devant, comme on passe bêtement à côté. Et ton désespoir est calme, et mou, et rassurant. Et le désespoir est devenu cette vieille habitude. Et cette vieille habitude de désespoir est devenue désespérante, et morne, et normale, et tranquillement insupportable, que tu supportes pourtant. Et le désespoir est devenu cette habitude, vaguement même agréable, une croûte qu'on aime à se gratter, parfaitement supportable et parfaitement supportée, habituelle et confortable, comme un médicament, comme un cachet qui maintient ahuri, somnolent. Tout est pareillement égal et tu n'auras pas bouché, tout est pareillement égal et rien ne t'aura touché, et tu te sens si lourd, que tu t'émerveilles de pouvoir tout seul te lever, si lourd que tu te surprends toi-même, de pouvoir toi-même te supporter. Il est 10 heures et tu regardes ta vie comme on regarde une catastrophe naturelle, comme on regarde un incendie à l'abri des flammes, épargné, comme on regarde une vague gigantesque depuis son poste de télé. Tu regardes ta propre vie comme on regarde son passé, comme tu regardes cette impasse sur ce chantier dévasté, devant qui les gens passent et passent les années, et chaque jour te craquelle et chaque jour te moisit, comme ces murs sans soleil qui pourrissent et se grêlent. Le monde entier passe sans laisser de traces, sans laisser sur toi d'empreintes ou de marques, que les marques du temps sur ton corps qui vieillit. Tu n'entends plus que ta propre voix, tu ne vois plus partout que des reflets de toi-même, comme une vieille carte postale qu'on relit sans jamais se lasser, ce bête paysage d'un côté sombre et pâle, encore qui pâlit, un bête message aussi de l'autre côté nul et sans vie et presque effacé, un message normal, atrocement banal aussi. Il fait beau ici, nous sommes bien arrivés. Tu es comme ce mot normal et banal à pleurer. Tu es comme ce mot inutile qu'on aurait pu 1000 fois ne pas prononcer, sauf que tu n'es pas parti et que tu n'es pas arrivé. À chaque minute à te demander comment atteindre la minute suivante, c'est un effort épuisant, c'est toute une technique, c'est tout un talent, c'est tout un talent de sombrer. C'est peut-être le seul que tu te reconnaisses, le seul que tu auras su exploiter, d'habiter dans les habitudes
toujours pour ne pas sentir le temps passer. Comme si tous les jours tu faisais la même chose, tous les jours ne te seraient pas comptés. Les jours passent et rien ne se passe. Ta vie, tu l'auras toujours supportée comme une supporte une mauvaise mère, sachant qu'on n'en a qu'une, mais encore que l'on préfère ne pas l'entendre et ne pas la voir et ne pas devoir l'affronter. Ta vie, tu l'auras toujours supportée comme on supporte le temps qu'il fait, comme on s'accommode mal placé sur un siège, mal assis, dans un train puant bondé. Et ce train n'arrive jamais, et tu n'es jamais arrivé. Ce train n'est même jamais parti, et tu n'auras pas bougé. Ta vie, tu l'auras toujours vue depuis ta propre salle d'attente dans laquelle tu serais né, à attendre ton train, sans savoir où il pourrait aller. Ici c'est là, après tout, que tu aurais voulu aller. Et tu regardes les trains des autres partir sans jamais penser à changer de ticket. La semaine, tu attends le dimanche, tu attends le lundi comme un pauvre demeuré dégoulinant d'angoisse devant une porte automatique trop compliquée pour lui. À la retraite, tu attendras la mort en attendant l'heure de midi. Il est midi. Tu as toujours cru que tu avais du temps, et maintenant que tu n'en as plus que la moitié déjà de ton temps à attendre et à laisser passer. Rien ne presse, c'est vrai, rien ne presse maintenant depuis une éternité. Tu n'auras jamais été jeune, parce que tu n'auras jamais osé, parce qu'à l'époque tu avais toutes sortes d'idées, parce que tu imaginais toutes sortes de choses, de regards qui te regardaient et te jugeaient mal et te condamnaient. Tu n'auras jamais été jeune parce que c'était un crime que tu ne pouvais pas te payer, et le monde ainsi t'aura épargné. Le monde t'aura laissé vide et seul et pâle comme un plastique sur la plage l'hiver, qui traîne et tremble et salit, qui s'accroche et roule déchiré. Tu as toujours cru que tu avais du temps, jusqu'à ce que ton temps se retourne sur lui-même, et que tu sentes enfin qu'à chaque instant tu avais un instant de moins que celui d'avant. Tu vis dans ta vie comme on vit en meublé, et rien ne t'appartient, et rien ne t'appartiendra jamais, à part tes erreurs et tes fautes et tous ces ratés. Tu n'as pas d'attache, pas de soucis matériels. Tu vis dans ta vie comme on vit dans un lieu étranger, et tu n'y reconnais rien, et rien ne t'y est familier. Comme s'il y avait une autre vie, et autre chose à faire ailleurs, qui aurait vraiment valu la peine, mais que tu n'avais pas su trouver ailleurs. Un autre toi-même, dans un autre métier, un autre espace et un autre temps. Comme si tu t'étais résigné depuis le début à t'être trompé. Un jour de train, un jour de vie, et que tu ne voulais plus réparer cette erreur dans laquelle tu t'es retrouvé vivre. Tu ne veux plus retourner en arrière, tu ne veux plus avancer, et c'est comme si ton avenir lui aussi se retournait, te voyait enfin tel que tu devenais, et c'est comme si cet avenir trouvait qu'il s'ennuie, et savait déjà que demain aussi il s'ennuierait, et ton avenir se retourne et décide tout seul qu'il s'enfuit. Il y eut cette femme un temps, et ton avenir s'y était attaché. Tu l'avais éperdument aimée, peut-être au moins pendant toute une année. Et les années depuis, sur cette année sont passées comme une foule qui marche sur un corps allongé, sans le vouloir, sans pouvoir se retenir, ni pouvoir s'en empêcher. Et ton avenir à l'époque l'avait choisi et voulait faire ta vie avec elle. Et ton avenir s'était construit autour d'elle, et ton avenir lui avait appris à croire en lui. Et elle avait décidé de croire en ton avenir. Et le soir, quand tu rentrais, tu en aurais presque pleuré de voir par ta fenêtre une lumière allumée. Et ton avenir est presque mort de l'avoir déçu. Et ton avenir t'en voudra toujours de ne pas t'être battu. Et ton avenir t'en voudra toujours de vivre dans le passé. Et ton avenir te méprise de l'avoir tellement blessée, elle, qui ne voulait qu'être aimée, bêtement, comme on aime, tout bêtement, manger. Et ton avenir se dit qu'il aurait dû se méfier, ton avenir qui d'elle et de toi un jour était rené. Elle doit vivre ailleurs maintenant, avec quelqu'un d'autre, et elle non plus ne t'aura pas pardonné. Et peut-être qu'elle est heureuse, qu'elle vit tranquillement, et ça te fait un peu mal, quand même, d'y penser. Ou peut-être qu'elle est seule et malheureuse, et qu'on lui fait du mal en ce moment, et que tu n'es plus là pour la protéger, et ça te fait encore plus mal, comme ça, d'y penser.
maintenant, qui te rentrerait à rebours dans le cœur chaque jour depuis toutes ces années, et qui t'aurait au sens propre écœuré cette lame avec laquelle tu vis maintenant, éternellement blessé, et qui t'handicape et te coûte et t'essouffle dans les escaliers. Quand on a trop de mémoire, on risque d'y rester enterré. Quand on a trop de souvenirs qui s'entassent, on risque de ne plus pouvoir respirer. Alors tu ne penses plus à elle, tu ne veux plus y penser. Tu enterres ton avenir à côté de ton passé et tu décides que rien ne te manque. Rien ne te manque, bien sûr. Il est 13h et personne ne te manque, bien sûr. Personne ne te manque et tu ne comprends pas pourquoi tu es toujours si seul et si désespéré. Et tu te retires dans ton échec comme un animal blessé. Comme un animal blessé se terre et se fait peur dans son sommeil de devoir encore involontairement bouger. Et elle s'efface chaque jour un peu plus, comme si cet amour vous l'aviez sous-vécu, comme s'il avait été sous-exposé, et que les couleurs pâles de cet amour pour toujours pâliraient, comme si ton souvenir épuisait même les couleurs en plus de toi-même t'épuisais, et il n'y aura bientôt plus rien à regarder sur cette mémoire blanchie, qu'une ombre plus blanche encore que la petite ligne plus blanche d'une ancienne cicatrice. Bientôt plus rien à voir que l'ombre d'un reflet, que cette blancheur de négatif, que l'ombre pâle qui se projette de ton âme noire, qui t'épie comme un œil étrange, comme l'image dangereuse toujours d'un Dieu vengeur qui te suit. Et ton monde devient si petit, il n'y a plus que ton dégoût seul qui grandit, que tu regardes grandir et dont tu te nourris. Tu regardes ta vie comme on doit voir la vie depuis d'autres planètes, et tes anciennes petites gloires, et tes anciens petits succès, et tes anciennes petites victoires, plus misérables encore, comme tu croyais vraiment des succès, que c'en était. Et la lucidité t'arrive goutte à goutte, dans cette blancheur d'hôpital, cette blancheur négative de ce matin banal, cette banalité que tu croyais protectrice. La lucidité qui s'inocule en dialyse, qui s'infuse dans cette mémoire trahie, comme un poison qui lentement s'insinue, mais fait effet d'un seul coup. Ta lucidité, comme un couteau qui force doucement sur la peau et pénètre tout à coup. Ta lucidité, comme ce jour assassin, ce jour blême qui s'avance sans soleil, une lumière pâle et froide qui n'éclaire qu'à peine mais qui montre quand même. Et le crime, et la scène, le crime que tu auras commis, ce crime que tu commets tous les jours envers et contre toi-même. Ta lucidité qui te revient comme un souvenir oublié, et toutes les blessures avec oubliées qui te reviennent du même coup et te blessent toutes ensemble et te laissent seul, exsangue, sans souffle, et tout ce faux sang qui suinte imaginaire, comme la preuve du crime, comme la preuve quand même que tu avais rêvé de quelque chose d'autre un jour, quelque chose d'autre que toute cette misère, et tu te vois vivre dans ce monde abstrait, où croire qu'on fait quelque chose c'est le faire, ou dire qu'on est quelque chose c'est croire qu'on l'est. Tu n'arrives plus à te raconter d'histoire, tu n'arrives plus à te mentir à toi-même. Tu t'es trop raconté d'histoires, jusqu'à ce que ces histoires imaginaires en viennent à te manquer, comme seuls peuvent manquer un jour les êtres aimés. Et tu sens comme un poids le vide de toutes ces années désertes qui t'écrasent. Et tu ne peux plus continuer. Tu fabriques peut-être un sang spécial, un sang de dégoût. Tu vois tes parents, tes grands-parents, tes ancêtres, et tu ressens comme un fardeau écrasant sur tes épaules toute cette lignée. C'est comme si tu avais été fait avec les restes, le relief d'autres hommes plus forts, plus intelligents et plus vivants que toi. Pauvre Frankenstein, pauvre monstre sans maître, personne qui sache comment fonctionne cet être. Et dans ta vie mal cousue, dans ta vie mal construite, dans ta vie mal faite, le sang ne circule plus. Et les morceaux les plus vivants tombent et se détachent de toi. Tu te délestes, tu t'élèves presque, et tu te vois de plus haut, tu dessus. Mais même de plus haut, ton personnage n'aura rien perdu de son sens de la gravité. Il est toujours de plus en plus vide, et pourtant toujours de moins en moins léger. Ta personne
personne et ton image, ton tout petit personnage, soudain tu l'aperçois comme un tétard, nageant dans un crachat. Ton personnage comme une larve dans une flaque qui se noie, espérant voguer hardiment vers le large, être humain fatigué, attendant son train fatidique en route malgré lui vers un but inutile, aimant sa fatigue comme si elle lui était chère, elle aussi, comme si elle aussi risquait de s'épuiser. Ton personnage de si haut se voit vautré dans lui-même, vautré sans effroi dans la cochonnerie humaine qui contemple son cœur et son corps plein de dégoût qui se délecte de sa propre haleine. Tu te regardes pour de vrai et pourtant tu te vois encore comme si tu te plaisais et tu te parles encore de toi-même comme on parle de quelqu'un d'important, comme les médecins se parlent d'un cas exceptionnel. Il est 14 heures et les verres blancs et gras du dégoût se transforment en vipère et circulent dans ton sang comme on circule en première. Et tu voudrais t'épurer, t'ouvrir au scalpel, laisser les veines s'écouler ou t'inciser le cœur ou t'exorciser. Tu voudrais, mais tu ne le fais pas. Tu fais toujours semblant, tu es toujours quand même au théâtre à t'admirer, te détester de toutes tes forces en public dans cette salle, ta chambre déserte. Tu aimerais tellement pouvoir édifier l'idée que les autres devrait se faire de toi-même. Et si tu grimpes si souvent sur ta croix, c'est seulement encore dans l'espoir qu'on t'y voit, c'est seulement pour qu'on t'admire encore. À chaque fois tu es toujours en plein cinéma et tu aimerais que tout le monde te regarde comme tu aimes te voir toi-même, souffrant, désespéré, inutile et méritant pourtant qu'on l'aime par principe, par nature, tout bêtement comme on aime, comme tout le monde aime. Toujours les bébés, tu aimerais tellement qu'on te plaigne quand tu auras toi-même tout monté, quand tu auras toi-même tout inventé, quand tu te seras toi-même sacrifié, quand tu auras toi-même construit ton propre hôtel où tu seras toi-même menacé. Mais même dans ce faux rituel, cette prétendue mise en scène bâclée, tu regardes ta propre main qui hésite, ta main qui attend qu'on l'arrête et qui n'ose pas pénétrer. Tu restes ensanglanté de tout ce faux sang à vivre avec cette vraie blessure pourtant affectée qui te transperce tout entier. Mais c'est peut-être ça enfin que tu cherchais, à te contempler, immonde, ouvert, à te regarder, te goûter, te détester, te vautrer, t'inventer des douleurs, te faire atrocement souffrir, te faire honte par goût, juste pour te désennuyer. Il est 15 heures. Et ce faux sacrifice, finalement, t'aura tellement occupé que finalement ta vie, tu l'auras vraiment sacrifié. Et ce malheur qu'est devenu cette vie, cette chose devenue si laide à regarder, où tu choisis toujours de te voir victime, toujours de te voir condamné, tu la serres dans ton cœur comme un souvenir trop aimé, tu la serres dans ta main comme on serre son arme avant contre soi-même de la retourner. Mais ton corps n'offre plus de place, ton corps est trop transpercé, tu n'as plus l'énergie même de la haine de soi-même et tu préfères essayer de prendre ta vie comme on prend un mauvais rêve qui devra bien finir un jour par s'achever. Et tu voudrais pleurer encore une fois, te rouler par terre comme un enfant capricieux, pleurer toutes les larmes de ton enfance, mais tu n'as plus de larmes et puis tu es vieux et les souvenirs de cette vie ancienne n'ont plus d'autre intérêt que d'être ces bouts de vie gratuits qui ne demandent pas de faire l'effort de vivre, comme un film qu'on connaît par cœur et qu'on regarde par ennui. Tu te montres des souffrances comme on se monte des bateaux, tu te forges des désespoirs comme on se construit des châteaux en maillot sur la plage, attendant après la vague qui déferlerait sur ton esprit comme on attend depuis un 20e étage pour le spectacle, le retour d'un grand tsunami. Parfois tu te vois comme un être inutile, parfois tu te vois comme un être génial, un être magnifique que l'on ne comprendra jamais. Et tu t'arrêtes dans cette rue frappée, immobile, ahuri, pensant que ce n'est pas possible, mais que tu dois avoir du génie. Et tu te fais des chaleurs incroyables au milieu de toute cette misère, comme tu te vois incroyable, comme tu te vis bien heureux, ahuri d'être ce grand génie sans avenir, ce grand artiste maudit, ce grand génie incompris, son seul public et qui s'adore sans arrêt et qui tout seul se vénère et qui tout seul s'applaudit et qui veut vivre encore comme si chacun de ses pas était béni, mais qui veut vivre aussi comme s'il était incroyablement maudit et comme s'il était fier dans son malheur d'être ce maudit dont chaque pas aurait dû pourtant être béni. Mais te dire une seule fois la vérité sur les bateaux que tu te montais,
train que tu ne prendras jamais. C'est un service que tu ne pouvais plus te rendre. La vérité, tu ne savais plus où elle était. Il est 16 heures et ta conscience te dit que ta mauvaise conscience te tue. Alors tu vis sans conscience et sans conscience. Tu es perdu. Tu te vois t'évanouir juste pour te distraire, délicat, tomber à terre seul devant cette rue pleine, devant cette impasse sur le chantier dévasté. Tiens-toi, les gens te regardent et tu meurs seul sur scène. Mauvais acteur, premier rôle mal casté dans cette pièce mal écrite, dans cette histoire sans drame et sans aucun intérêt. Que tout seul tu t'es écrit, que tout seul tu auras vécu et tout seul tu te seras joué. Il faut du talent aussi pour perdre, il faut du talent aussi pour échouer. Il faut du talent aussi pour repeindre ces échecs d'air, de tentatives d'une incroyable noblesse. Mais tu n'as jamais été bon peintre, tu n'auras jamais fait que barbouiller. Tu as peut-être un talent extraordinaire, un talent pour ne rien faire, un talent extraordinaire pour stagner, ne rien faire et laisser faire. Tu as peut-être le génie de la médiocrité. Relève-toi maintenant, tu encombres le passage dans cette impasse, sur ce chantier dévasté. Tous ces gens qui te regardent, tous ces gens si nombreux, et toi qui es si seul et si malheureux, qui ne cherche même plus le bonheur, qui ne voudrait que la paix. La paix encore ce matin que tu sentais, la paix de toi-même que tu ne peux plus te donner, ou même qui ne voudrait rien, qui voudrait même plutôt moins, toi qui veux moins, même que cette vie même qui semble de trop pour toi. Tu avais appris à te haïr comme si cela pouvait te protéger, comme si personne ne pouvait te haïr plus que toi tu ne te haïssais. Il est si facile finalement de se haïr. La réussite serait de pouvoir s'oublier, la chance des chances serait simplement de ne pas totalement se détester. La chance des chances serait de pouvoir véritablement s'aimer bêtement, sans penser comme on aime bêtement, comme on aime bêtement manger, sans honte, sans métaphysique, sans problème bêtement, comme on aime bêtement manger. Ta tristesse, il faudrait que tu la condamnes, que tu l'exiles, lui construire un bunker loin et l'y enfermer, et toute seule la laisser vivre, et toute seule en crever, quitter cet endroit, couper les fils de ta vie, ne pas savoir ce qui va suivre, ces choses qu'il faut toujours vivre, qui sont toujours les mêmes, qui attendent toujours le même abruti. Certains avancent plus vite et font trop tôt le tour de leur vie. Certains se fatiguent avant même d'avoir commencé. Quand le voyage sera terminé, ce voyage que tu n'auras même pas commencé, tu te retrouveras seul dans ta chambre, face au corps mort de tes rêves avortés qui jonchent le sol de ta chambre. Une armée d'ennemis aura surgi spécialement pour les massacrer, face aux cadavres de tes rêves, avec la peur que la vie n'ait été que ça, que ces souvenirs, que ces rêves, que ces velléités allongées, mortes-nées, assassinées. Il est 17 heures et tu pressens un regret terrible, un de plus, et tu voudrais te confier. Et c'est comme si tu renonçais à une chose belle et sublime que tu ne pouvais que perdre, ou bien qui te perdrait. Tu te sens toujours plus indigne et plus vide et plus paumé que jamais, comme dans une ville anonyme, se perd seul. Un émigré, tu aimerais dire que tu l'aimes. À n'importe quelle fille croisée, tu la plaindrais de tout ton cœur, et tu pleurerais avec elle. Oh, comme ce serait doux, comme ce serait chaud. Mais son visage, à l'imaginer, devient de plus en plus flou, et ta voix devient de plus en plus sourde, et son visage pâlit pour disparaître, et devient cette ancienne figure, et ta voix faiblit, et puis s'abaisse, jusqu'à ce que tu ne t'entendes plus toi-même, jusqu'à ce que tu ne saches plus toi-même ce que tu voudrais te demander. Invente quelque chose, n'importe quoi. Regarde ce mendiant au coucher là-bas. Tu pourrais t'en faire une bonne action, qui rende heureux et fier de soi-même, mais tu n'oses pas t'arrêter. Tu n'oses jamais rien donner. Tu portes sur toi toutes les hontes disponibles, et la honte de celui qui demande, et la honte de celui qui donne. Tu sens la honte de donner monter en toi comme dans un vertige, l'idée de l'argent dans ta poche, à t'en faire mal, rien que de le porter. Mais tu aurais plus honte encore de t'en débarrasser, et de t'aimer, de t'en débarrasser. De toute façon, tu n'aimes pas tellement ton prochain. Il y a longtemps déjà que tu y as renoncé, tu n'as pas de prochain. Tu refuses de l'aimer, tu refuses de leur pardonner. Encore, ici et maintenant, tu es frappé à l'instant même, bouleversé par l'énorme pitié que tu éprouves pour toi-même. Et tu te sens si triste et si vide, si atrocement banal, que tu aimerais faire atrocement mal à n'importe qui, quelqu'un au hasard, rien que pour te sentir vivre et souffrir avec lui, être quelque chose pour quelqu'un, même être le pire, avoir
enfin prise sur une autre vie que la tienne. Et tu comprends soudain ces gens qui violent, de ne pas savoir embrasser, qui blessent, de ne pas pouvoir caresser, qui assassinent, de ne pas savoir discuter. Et tu ferais atrocement mal à n'importe qui, à cette vieille femme assise là-bas, à cet enfant qui attend son sac à la main, le pousser sur les rails, juste devant le prochain train. Regarder son regard grand ouvert, écarquillé de surprise, qui essaye un instant de comprendre, comme au ralenti, qui t'observe et son cri. Et dans ses yeux, l'éclat de la tristesse de quitter ce monde où tu ne veux plus te trouver toi, au moment même où le souffle du train l'emporterait. Entendre hurler les freins et sentir son souffle te laver du même coup de toutes tes pensées. Parfois, tu te sens si triste, si atrocement humain que c'est toi que tu as 15 fois, 20 fois te jeter sous ce train. Combien de fois as-tu souhaité que la terre explose sous tes pieds? Combien de fois as-tu souhaité que ton corps se décompose et tombe éparpillé ou se déchire en morceaux de chair sous ta main? Déchirer des parties de ton corps et les jeter à ce chien. Combien de fois as-tu souhaité que quelqu'un vienne et te fasse l'aumône de te pousser toi-même sous ce train? Il est 18h. Et tu voudrais demander là, tout de suite, à n'importe qui, à quelqu'un, de bien vouloir t'excuser, à cette vieille femme à qui tu fais peur, à cette grosse fille debout, et tu voudrais excuser tout le monde, n'importe qui, toi aussi, le monde entier. Mais tu ne sais plus quelle faute tu auras commise. Tu ne sais plus quelle faute il faudrait t'expier. Tu ne veux plus rien savoir. Tu ne veux plus t'inquiéter. Tu ne veux plus avoir honte. Tu ne veux plus avoir peur. Peur de ton destin. Tu veux juste qu'à la fin tout finisse, et plus forcément que tout finisse bien. Tu ne veux plus connaître la vérité, tu ne veux plus la chercher. Tu pourrais la chercher encore toute ta vie si tu n'avais pas peur de la trouver froide et laide, sur ce quai de gare déserté, puant la vinasse, s'agrippant à toi et voulant t'embrasser, comme on revoit la petite fille qu'on aimait en secret, grosse et laide, dérivant seule au rayon alcool du supermarché. Et tu te sens coupable, coupable de quelque chose de terrible envers quelqu'un d'oublié, et tu te sens porter le poids d'une faute impardonnable. Mais c'est un luxe encore que tu t'offres, c'est un cadeau que tu te fais, et tu joues encore à être coupable pour mieux jouer au jeu de te pardonner. Et tu tomberais d'accord avec n'importe qui dirait du mal de toi. Tu aimerais qu'on te juge en place publique et qu'ainsi tout le monde te parle de toi-même comme d'un cas d'école, d'étude, un phénomène unique, et tu applaudirais à ton propre procès et tu irais toi-même à l'échafaud et tu rirais avec tous les autres de voir ta tête tomber. Et tu la vois même en ce moment, et tu vois tes yeux de ta tête tranchée, blanc, révulsé, avide, te regarder. Tu restes là en espérant que quelqu'un vienne et te parle et dise non, tu n'es pas ce grand coupable, et te tende ta tête tombée et se penche et ramasse ton sang coulant dans le sable et le glisse dans tes poches au cas où, par poignée. Mais personne ne vient, personne n'est venu. Tu ne connais personne, et personne ne viendra jamais, personne ne viendra jamais troubler cette impression de calme atroce, cette impression de vide et de volupté, troubler ces minutes intenses qui ressemblent tellement au bonheur où la sensation de ta solitude t'enivre, te gonfle, te soulève. C'est un plaisir dégoûtant, comme enfant tu te saoulais dans les pleurs et tu goûtais sans fin le goût de tes larmes et de la morve mélangée. Et personne ne venait alors te consoler, et personne n'est venu depuis. Personne n'est rien venu apporter, ni la confiance, ni l'espoir en l'avenir. La confiance, ce n'est pas cette chose solide que rien ne pourrait détruire. La confiance en l'avenir, c'est le vide de quelque chose qui n'existe pas avant que d'être détruite. La confiance, c'est quelque chose qu'on n'aperçoit que quand elle nous quitte. Comme une femme aimée le long d'une rue qui lentement s'éloignerait. La confiance, c'est quelque chose que l'on sent seulement qu'on avait. Tu n'as jamais nourri le moindre espoir, de peur d'être déçu, et tu as toujours manqué de parier. Et c'est ainsi que tu as toujours perdu. Un geste qu'on manque de faire fatigue peut-être plus qu'un geste que l'on fait. Un geste qu'on manque de faire vous jette dans des mondes non encore explorés. Voilà qu'on vit et qu'on vieillit dans plusieurs mondes sans vivre dans aucun jamais.
Et c'est toujours ça finalement que tu avais recherché, cette vie banale, et ce calme, cette douce douleur, cette vague atrocité qui fait si mal ce soir, comme un trou dans ta vie, par où l'air s'engouffrerait comme un trou dans ton ventre, par où tout ton sang se vide et ne laisse à la place que cette eau lavasse, ce sang de médiocre, de faiblesse, de timide, ce faux calme et cette simplicité. Et tu vis caché, soumis, caché dans l'ombre de ta propre vie, dans cette insignifiance douillette malheureux, dans cette insouciance désespérément heureux, dans ce calme vide et laiteux à vivre ton gentil malheur, gentiment modéré ta vie, modérément pauvre et modérément exalté tes anciennes amours, modérément déchirées au milieu de cette vie modérément vécue. Il n'est pas absolument sûr que tu sois absolument triste. Il n'est pas absolument sûr qu'un jour tu te tues. Il est 19h. Il n'est pas absolument sûr non plus que ce ne soit pas l'heure par hasard, en se rasant un de ces soirs, de se blesser mortellement ou en glissant dans les escaliers sur ce quai même, par-dessus les filets tendus de sécurité. Il n'est pas absolument sûr que tu aies envie de te tuer, même pour en finir, il faut une certaine volonté, il faut de l'énergie, encore même pour tirer un trait. Tu manques de l'enthousiasme nécessaire même à te supprimer, alors tu te condamnes à la vie à perpétuité. Pourquoi faut-il que ce soit toujours les choses les pires qui te paraissent réelles? Tu te crois malin quand tu n'es qu'un sadique. Tu te crois lucide en ne te laissant aucune chance. Comme on se dégoûte par avance en ne voyant que ce qui sera de la merde dans le plat que l'on mange. Peut-être es-tu simplement trop bête pour être simplement et bêtement heureux. Et le présent te paraît éternel et sans avenir, et le passé te paraît si vide, tout ton passé rassemblé, comme dans cette heure apéritive qu'on perd le soir avant de dîner, tout ton passé, comme cette heure vide dans une autre vie que la tienne, une autre vie mieux remplie. La tienne n'aura été que cette très longue semaine, attendant le dimanche, et tous les dimanches de ta vie, tu t'essaierais à revivre, comme un romancier du dimanche, attend d'écrire le roman de sa vie, et perd son dimanche à retrouver le fil de son histoire. Un vivant du dimanche, toujours en retard, à peine le temps de percevoir sa propre vie, à peine le temps de rien, que c'est déjà lundi. Cet œil hagard que tu t'es toujours connu devant les miroirs, et tu regardes ta vie comme pour te rassurer, pour te prouver à toi seul qu'elle aura existé, et tu regardes ces photos qui prouvent que tu auras bien été, mais qui s'en souvient, qui aurait même l'idée de s'en souvenir? Est-ce qu'il suffit d'avoir été là? Si la trace qu'on en laisse n'est que ce visage plat, sur ces photos d'identité, ce visage qui sourit sur les photos, il faut sourire sur les photos, c'est vrai, tu as toujours sauvé les apparences quand c'est toi qu'il aurait fallu sauver. Ta vie est celle d'un autre homme avec qui tu n'as rien en commun, mais dont tu préfères ne rien savoir. Sauf qu'on te parle sans cesse de lui, et que celui qui parle sans cesse, c'est toi. Et ces souvenirs non plus ne sont plus même les tiens, ils ne sont pas faits pour toi. Ils sont trop petits, ils sont trop lourds, trop embarrassants, et tu étouffes dedans comme s'ils t'avaient été donnés, comme on donne aux pauvres ses vêtements, et ces souvenirs te serrent, et ces souvenirs te gênent, comme ces cols roulés que ta mère te faisait porter enfant. Et plus tes souvenirs pâlissent, et plus tes souvenirs se vident, et plus tes souvenirs s'annulent, et plus tes souvenirs s'enfuient, comme des invités dans une soirée qui aurait trop mal tourné, et plus tes souvenirs se referment sur eux-mêmes, et plus ta vie se referme comme un œil épuisé, et plus tes souvenirs se vident, et plus tes souvenirs s'enfuient, et plus la nostalgie s'élève. La nostalgie s'élève et devient infinie, mais même cette nostalgie, tu ne la sens pas à toi. La nostalgie, comme qui disait déjà, la nostalgie, ça n'existe pas. La nostalgie, c'est le manque de quelque chose qui n'existait pas, le manque de quelque chose qui n'existait pas. Tu auras tout usé aujourd'hui, il est 20h, tout épuisé, même ton malheur. Ça fait longtemps que tu te cherches une nouvelle voie, une énergie nouvelle, une force nouvelle, la force nouvelle de faire de nouveaux choix. Et tu traînes dans les églises, comme on traîne au rayon bricolage, avec l'idée floue de tout nouveaux outillages, des outils neufs ingénieux à même de pouvoir te sauver. Tu pourrais prendre parti, militer,
avoir des convictions simples, te persuader, apprendre à croire, défendre la vérité, tu aimerais croire. Pour de vrai, avec la foi, tu sais qu'on peut mieux lutter, voir plus loin que son petit horizon et vivre ainsi, au-dessus, dégagé. Tu rentrerais dans n'importe quelle secte, n'importe quel club ou même l'armée, si tu n'avais pas peur pour toutes ces choses d'être déjà réformé. Tu ne veux plus être et seul et libre. Tu obéirais avec plaisir à n'importe qui prendrait la peine de te commander, mais qui perdrait son temps à vouloir te voir comme sa victime. Tu es devenu trop faible déjà qu'on puisse encore vouloir te torturer. On ne s'amuse pas beaucoup à pousser quelqu'un déjà en train de tomber. Tu voudrais seulement, simplement, que quelque chose t'arrive. Et tu frôles les voitures, tu traverses en courant, espérant, priant désespérément qu'il t'arrive un accident et que tu finisses invalide, avec toutes les raisons enfin d'être devenu inutile et sans volonté. Et tu restes dans ta vie comme un personnage égaré au milieu d'une autre pièce qui joue toujours cette même scène unique dont tu ne connais même pas tes deux pauvres répliques. Tu ne sais même plus qui tu es censé être. Et les autres acteurs te regardent et t'observent et les spectateurs te regardent aussi. Et le souffleur te souffle un texte que tu voudrais oublier, qui dit que ce n'est pas la même chose de trouver tout seul ou d'être aidé. Ce n'est pas la même pièce que d'être seul ou d'être aimé. Mais tu n'écoutes plus le souffleur, tu voudrais toi-même t'écouter. Et tu voudrais dire au souffleur lui-même de se souffler que ce n'est pas la même chose de trouver tout seul ou d'être aidé. Et tu voudrais t'aider tout seul si seulement tu trouvais les mots justes, si seulement tu te trouvais les idées claires, tu te les offrirais comme on offre ce qu'il reste en temps de famine, en temps de guerre, où tu n'as rien pour toi de plus à te donner. Et tu restes assis, et tu préfères ce personnage qui préfère s'asseoir, il préfère se taire. Tu ne t'intéresses plus, et tu cesses de te parler. Regarde maintenant depuis un autre côté de toi-même, de l'autre côté de ce quai, sur cette gare désertée. Tu quittes la scène totalement lucide maintenant. Comme on devient lucide à force d'être indifférent. À force de se mépriser soi-même, on en devient aussi pour soi-même totalement indulgent. Tu es aussi clairvoyant, aussi lucide maintenant que si tu n'existais pas. Que si tu étais ton propre fantôme, tu te vois te lever, et sachant que tu te lèves et que tu t'en vas, l'œil vide et vague et mouillé, tu regardes s'allumer l'ombre détachée de ces arbres. Tu regardes les gens et tu ne les vois pas, ou comme si ce n'était plus que des nuages. Sur le quai glacé de cette gare, rentre, essaye, qui sait. Va boire un café au buffet de cette gare de banlieue qui se vide. Il suffit d'être disponible, attendre, espérer, suivre, vivre ce qui va suivre et risquer de perdre ce qui pourrait advenir. Est-ce qu'on ferait quoi que ce soit si on était toujours sûr de gagner? Est-ce que tu parlerais à cette fille là-bas au bar de cette gare échouée si tu étais sûr d'en être compris, si tu étais sûr d'en être aimé, si tu étais sûr d'être entendu? Prendrais-tu la peine de parler? Est-ce que tu prendrais la peine de vivre si ce n'était pas pour vivre au hasard? Espérer l'aumône, le cadeau d'une surprise. Si seulement elle pouvait te regarder en ce moment, elle t'aimerait sûrement d'un amour fou, comme on aime les myopathes un jour par an, comme on aime les bébés phoques à l'agonie. Et la poésie de ta tristesse t'amène sur le visage cet air grotesque d'un ridicule fini. Le chagrin, chez toi, c'est tout un univers, c'est ton tout premier élément. C'est là que tu te retrouves, c'est là que tu t'es construit. Le chagrin te ramène à toi-même. Et tu t'aimes tellement. Aimer, être aimé, tout ça te semble soudain si pathétique. Comme on parle de grande cuisine, un pauvre famélique. Il suffirait de pas grand-chose quand même pour voir autre chose que toute cette misère. Il suffirait d'un peu d'eau claire pour voir un morceau de ciel au fond de cette pissotière. Il y a toujours une chance par hasard que tu puisses te changer. Rien n'arrive comme on l'espère. Rien n'arrive non plus comme on le craint. Il est 22 heures. Rien n'est sûr. Tout est possible. C'est tout ce que tu te seras trouvé à te dire. C'est tout ce que comme aumône tu te seras offert. Et tu ne trouves pas ça très malin. Et d'un coup, tu ne veux plus comprendre que ça, qu'à mettre ton pied devant l'autre. Tu finiras bien par avancer droit devant toi. Tu finiras bien toujours par arriver où que ce soit. Ton
histoire est vraiment une histoire écœurante, mais tu n'es pas obligé de la trimballer partout avec toi comme ton passeport, ton porte-monnaie. Tu peux la poser n'importe où, l'oublier, exprès dans ce café, n'importe où, la jeter dans cet égout, comme un vieux mouchoir en papier, jeter cette vieille version de toi-même. Et cet homme que tu ne veux plus être, cet homme que tu ne veux plus être continuera à vivre quelque part, montera pour toujours descendre les mêmes marches d'escalier froides d'une ville à jamais étrangère, où lui, du moins, sera toujours étranger. Fixera les plantes en pot dans les couloirs, regardera les tranches des livres à la librairie sans les lire, ni voir ce qu'il lit. Vivant clandestin dans sa propre vie, regardera les gens rire et vivre dans les bars avant tout seul de rentrer chez lui. Regarder les gens par la fenêtre, continuer de vivre sans lui. Cet homme que tu ne veux plus être continuera de regarder le monde, qui est pour tout le monde, mais qui n'est pas pour lui. Laisse-le regarder sa vie comme si c'était le pire de ce qu'il fallait vivre. Laisse-le, ce n'est plus ton problème. C'est le problème de cet homme que tu ne veux plus regarder, qui continue à croire que le destin l'a roulé, sans voir que son destin c'est lui qui l'aura dessiné, qui croit qu'à force d'aller mal, ça finira bien par aller, qui croit que la vie lui est contraire, quand c'est lui qui l'aura contrarié. Il ne s'est jamais plu à lui-même que sous cet air dégoûté, qui croit que c'est un masque qui l'aide à lutter quand le masque manque à chaque pas, le risquer, l'étouffer, laisse-le finir, laisse-le s'épuiser. Tu ne veux plus de lui comme miroir, tu ne veux plus être ce miroir dans lequel il aurait trop peur de se regarder. Finalement, une peur panique de se voir comme un homme libre et ne plus se voir comme cet être condamné. Il est 11 heures et il va rentrer, les corps morts de ses rêves dans sa chambre. C'est la seule chose qu'en rentrant, il sera sûr de retrouver. Laisse-le, laisse-le. Tu es libre, c'est terrible. Tout est finalement exactement comme tu veux que ce soit. Laisse-le, il n'est pas obligé de lui être fidèle. Il est mort, il est du passé. Et le passé, ça n'existe pas. Il n'est pas obligé de lui rester attaché. Après tout, lui n'a jamais rien fait pour toi. Laisse-le. Une autre vie t'appelle. Sûrement, une autre vie t'attend. Avance, va voir. N'aie pas peur. Essaye, laisse-le. Tu n'es déjà plus le même. Laisse-le. Laisse-toi. Qu'est-ce que tu vas faire ? Regarde. Son immeuble s'écroule. Regarde. Sa chambre s'écroule. Regarde. La ville s'écroule. Les trains, la gare, le buffet, la serveuse qui range les chaises. À cet instant, c'est la fin du monde. Tout s'écroule. Même ton ombre. Il n'y a plus que toi. Je t'attends. Je t'observe. Je te vois. De l'autre côté, des décombres. On dirait des dunes au bord de la mer. Tu grimpes par-dessus les gravats. Le vent te souffle en plein visage. Il est 11h30 ce dimanche. Et bizarrement, de ce côté-ci du monde, c'est comme si quelqu'un avait allumé la lumière. Un nouveau jour se lève. Tu regardes, mais tu ne le reconnais pas.